Les Indes. L'appel. 1492. Les grands découvreurs s'élancent sur l'Atlantique, à la recherche des Indes. Avec eux, le poème commence. Tous ceux aussi, avant et après ce jour nouveau, qui ont connu leurs rêves, en ont vécu ou en sont morts. L'imagination crée à l'homme des Indes toujours suscitées que l'homme dispute au monde. Ceux qui partirent d'Espagne et du Portugal, convoitant l'or et les épices, mais soldats et mystiques aussi. Le chant nomme le père là-bas, jacobin et corsaire, puis ce nègre prophète qu'il fit fouetter à sang, lequel l'avait vu grandir sur la mer avant qu'ils eussent paru les bateaux, et nomme Toussaint l'Ouverture, esclave et libérateur d'Haïti. Mais il ne faut anticiper sur l'histoire. Voici le port en fête, l'aventure qui se noue, le rêve s'épuise dans son projet. L'homme a peur de son désir au moment de le satisfaire. Sur Gênes va s'ouvrir le pré des cloches d'aventure. Ô lyre d'airain et de vent dans l'air lyrique de départ. L'encre est à jour, et la très douce hébétude qu'on la tarisse, au loin d'une autre salaison. Oh, le sel de la mer est plus propice ici que l'eau bénite de l'évêque, cependant que la foule fait silence et elle entend la suite de l'histoire. Ville, écoute et sois pieuse. Religion te sera faite dans nos cœurs qui avons su l'émoi et la boussole et d'autres œuvres sur la voile. L'homme arrête le geste, il dit, gardant l'écume, « Ce combat fut d'écume, de foi, de soleil et de sang, où l'or, taché de sang, avait sa part essentielle, et la folie, sa part. » Et quelqu'un dit, « Nous sommes plage de l'écume, ô fils. » Il dit, « Nous, sur la plage, il nous est fait licence de nous assembler à la proue de la voix, de crier sur la plage l'éclair, seule raison des écumeurs. » Il dit, et la plage ne sait à ce début de quelle écume se fera, sacre ou ravage. Nul ne sait, pieds nus sur le sable nu, de quelles Indes voici l'approche et la louange, ou quel ce capitaine, aveuglé de vent ou de diamants, que la voix sur la plage somme encore de partir, libérant la boucle d'amarre. Mais cette science est plus profonde. Comme le nègre sur les mornes qui prédit le vol proche d'un bateau porteur de femmes nouvelles et de casseroles. Femme de La Rochelle et casserole de fer blanc, dit-il, et qui souffrit d'un prêtre la saumure et les piments, écorchés vifs. Mais le bateau ne vint-il pas à quai, caressant de sa toile humide le pays de carne et de mort? Inde, ce fut ainsi par votre nom cloué sur la folie que commença la mer. Avait-elle pris forme ou pris naissance, dites-le, jusqu'à ce jour, quand les vieillards de ce côté que verdit le soleil se levèrent et dirent, balbutiant, « Où va le souffle sont les Indes ?» Ils priaient et faisaient l'anse de leur Dieu pour le planter sur la première grève. Puis ils partirent. Qu'était la mer et son écume? Savait-on si sa parole ne se mourait en quelque gouffre au loin des routes révélées? Longtemps ainsi la voix de l'homme se perdit au temple, pour obscure qu'était la route jusqu'au temple. Et cette mer, croyait-on pas qu'elle coulait dans l'infini, goulue, Quibé, jusqu'à Tahrir? Puis l'autre rive fut saluée. Chacun vit que l'océan faisait commerce de soi-même à l'autre plage de la vie, qu'il était riche de manguiers, de soie, d'épices, de venelles. Mais où était l'épice et où était la soie, tu le demandes maintenant. Et chacun s'écria que l'océan est force dure, qui s'éprouve, impure, et se nourrit de sa chair même.